Садике ҫитме 5 ҫухрӑм ытла ҫак инҫе ҫула Куславккасен кунсерен парӑнтарма тивет. Ҫав вӑхӑтрах пӗчӗк ачасемпе автобуспа ҫӳреме питӗ чӑрмавлӑ. Камӑн хӑйӗн машини ҫук, час-час такси тытаҫҫӗ е ачисене килте хӑвараҫҫӗ. Ҫак ҫивӗч ыйтӑва ҫӗнӗ садик уҫни татса парӗччӗ. Куславккара ун пек май пур-и, Елена Дмитриева корреспондент кӑсӑкланчӗ. Ирина Михайловӑпа мӑнукӗ садике вӑхӑтра ҫитес тесе кашни ир 7 сехет тӗлне чарӑнӑва утаҫҫӗ. Халӑх йышлӑ пулнипе пӗчӗк ачасемпе автобуса кӗрсе ларма та питӗ чӑрмавлӑ. Час-часах ура ҫинче тӑрса кайма тивет. Ҫиччӗ валли уже пирӗн тулли автобуссем. Унта даже хӑш-пӗрисем кӗрсе лараймасть, юлаҫ, потому что питӗ вӑйлӑ халӑх нумай. Ҫынсем ӗҫе ҫӳреҫ, садике каяҫ. И хӑш-пӗрисем ӗлкӗреймест унта ҫитме. Ҫавӑнпа вӗсем такси чӗнсе илеҫ. Машинпа вот вӗсем каяҫ садик таран и ун хыҫҫӑн каран ӗҫе каяҫ. Ҫуран ҫӳрекенсем те пур, санкипе утса пыраҫ. Укҫа ҫуккипе. Улттӑмӗш ҫул ӗнтӗ хула хӗрринче пурӑнакансен ачисене садике центра леҫме тивет. Кунти кивӗ учреждение 2013 ҫулта хупнӑ. Халӗ вӑл ҫуртран пӗр стенипе тӑррин пайӗ кӑна тӑрса юлнӑ. Хамӑн ачасене вот машинпа илсе ҫӳрепӗн те ҫӗн садик тӑвас пулсан та манӑн те унччен ачи ӳсет-ха ӗнтӗ. Ну, ытти ачасемшӗн те чун ыратать. Начальниксем темелли калаҫҫӗ, халӑхсем, халӑх веҫ пурте халӑх валли теҫҫӗ. Вот ӗнтӗ халӑх ыйтнӑ япалана пирӗн ӗнтӗ тумалла шутлӑ. Хула хӗрринче вырӑнӗ илемлӗ, сывлӑшӗ те уҫӑ. Анчах кунта пурӑнакансене садик ҫукки канӑҫ памасть. Хӑйсене хумхантаракан ыйтупа вӗсем тӗрлӗ ҫӗре ҫитнӗ. Хальлӗхе кӑлӑхах. Хула администрацийӗнче ҫынсен нуши пирки пӗлеҫҫӗ. Кунта ӑнланмалла ҫынсене, потому что садике строить тӑваҫ вӗт халӗ кӑшта ачасем ытларах. Ҫавӑнпа та поселокран сахалтарах ҫӳреҫ ачасем. Вот хулана ҫӳреҫ 25 ҫын звездочкӑна поселокран. Радугӑна 23 ҫын ҫӳреҫҫӗ, Пчелкӑна 12 ҫын. Общий пулать вӑл 60 ача ӗнтӗ каяҫ вӗсем хулана. А поселокра 60 ҫын валли ача-пӑча садикӗ тума йывӑртарах. Мӗншӗн тесен садиксене садике тумалла 160 ҫын, 140 ҫын валли. Куславккара пӗтӗмпе виҫӗ садик. Пурте вӗсем хула варринче вырнаҫнӑ. Пӗр учреждение юхӑннине пула хупма палӑртаҫҫӗ. Ун вырӑнне ҫӗнӗ садик тумалла. Хальлӗхе проектне хатӗрлеҫҫӗ кӑна. Пуҫлӑхсем пӗлӳ ҫуртне хула варринчех хӑпартма шутлаҫҫӗ. Куславкка хӗрринче вара кӗҫӗннисем валли шкул ҫумӗнчи ушкӑн уҫма палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Семен Антонов.